الحمد لله رب العالمين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alla tiganden palle, annabi ɲimme maxa sallen palle, sallallahu alayhi wa sallam. Walla ɲaagana subhanahu wa ta'ala, a ga na barkero hakatinundi, na barkero sehondi, na barkero gollundi. Do ke dangani, o ga taxuy muku benu kamma ke kitabe di, من أخطاء الأزواج. Bakka ke tuwana xori maxa, الدكتور محمد بن إبراهيم الحمدة. Lenki o ga ɲi wala laqqen ŋa o ga wuru kebe kamma, التخلي عن القوامة وتسليم القيادة للزوجة. Yugu xoren na ɲangari bakki sigiraxen ŋa, sigiraxe kebe Alla ga da yugu xoru ɲa sigan cikkanu ŋa, ken cigiraxe da kagumaxu da. A ken nan xusa ɲangari bakka ken cigiraxe yi. Nan cage ni kagumaxu nge sundi xarabi kacce toxi yaqqin maxa, kagumen ga yillan kuppeni tay moxo kebe a ga lingi yaxare ke da. A da ɲi katta ken kane ke kitabe a xaranŋunden da ho sagatando maxa ho kebe o ga lanta karena di. O ɲo sehe ken kamma darsu hano noxondi gelli muskilan kubenu go maxa lenki. Yaxarin kara yaxunu noxo i ga kebe su kinci ga londini a noxo gelli saharin kara a do simme buru simma honu kubenu su. E ge simmana yaxun ŋa a ranta sirunu magantati kuɲayi. Yo, kun ga da toranu benu kiɲa kafo keyi, o ɲo sehe honu kamma. O ɲimme nan cehe kubenu ga ɲa ke golle dabarindanun ŋa, puro nan kati tunu muradu be gi maxa katta duna dunkonun do silaminun ŋa. O ga ma ke ɲa tu falle, o ranta golle ke bonoyen tunu. Boyri o da ko i digamun noxondi nanti doktoronu ku, an ga ɲini haqqatinu i di taxandi ku ɲimenu durun naxa katta taxandu manime. Banen be su ga di golle be tuyinten ŋa, banen be su tuyinten ŋa ti golle be, wa ken cigindini ken golle dangani, a ga katunu kaho ke sembe ɲamanati ken golle ta tuwaxu ke be ga maxa. O da ko ga da wari moxo be, nanti dogotoronu ŋa lenki lenki, tuwaxun ke ɲiya hatta bal na yaxaraxu na bogu yigo ŋa, na ɲa yigo ŋa, na yaxaraxun bogu yigo ŋa, na ɲa igaxu ŋa, ma na igaxun bogu yaxaraxu, na ɲa yigo ŋa. Ke digame a maxa ɲaxu xada digan tolominte. Boyri na sababu ɲa hinoni puy sasa, alhamdulillahi, ganni ŋa a ɲi ɲana. Ku sankonte maɲa haro sonin kara yimme yi. I ga tini i gu ɲaxare. An na ɲi sere banan ne ke i ga xu ŋa yi, yaxaraxu ŋa yi. Ke i ga xu be do ke yaxaraxu ga ganni ŋa yaxarin xaso ɲimenu ɲa dabarini. Kalakini i kun caxaru maɲi katunu yaxaraxu ke ragana na buguno xa pewu. Walla maɲi katunu i ga xu ke ragana na buguno xa pewu. I yogonu xallen ŋa, i ni jarabi, ni jarabi kitte ke be, an ga na hari i ga xu ke buguno ŋa, a yille na huntini a xadi, a ga sagini moxondi. Docteur ŋa, alhamdulillahi, o wa tu nanti i tu ku benu ga o gi utiliser ni, o nta tini i tu ku su maɲante ɲani, xa lakin ho sidu benu gi noxondi wa kun caganna, ho buru benu gi noxondi o wa ken toxono. Do mani xa dangane ke soyi, a wure heti nan tora docteur nu ku tuwaxu be gi maxa da ku ɲana kari, o mi tuwaxu na kari, saharu benu gi maxa o mi xasu ɲa kanu hoyi, o mi ɲa bonondi hoyi. Xa lakin noxonu ku ga bonno ti moxon ku benu, yaxaren ga noxonu bonondi ti alhalanu ku benu yi, il faut mona kuɲatu. Boyri noxo bonondi xonu ku, xo ga da saharu ku mugu moxo be lenki, saharu ku gabe ni lenki noxo bonondi xonu bane koti, i saharu ŋa lenki ga noxo bonondi kebe, xo ga da moxo toroni moxo be. Xonu wanu ŋo da kun ko nanti wa kun taxundini yaxaraxundi, mani ŋa na ɲirdi toujours, ken ŋa a wa xusana lemme ke ra ga na kari, boyri microbe ɲana ga noxo ke di, mani ŋa na ɲirdi na do lemme ke be ga na al hayawanatul manawiya ke, ke be me ga ɲana lemme ŋa ga xusana ke ɲa ra ga na ga karni dubanan be. O da ko nanti ken ŋa, docteurunu ŋa ken du taxundini yaxaraxundi, xonu xalle xasu sikki a wa ɲini dono. Xonu xa xallen xadi a wa ɲini no xasu tummi, a xo gabenni a wa dagana xasu sine noxonni, i wa taxundini yaxaraxu noxonni kesu, a ga lemmen laga, a ga karni, i ga kesu xilli noxo bononde. Ay bal, xo tananu kiti maxa sasa xadi, kebe xo o su ga tu maaluma yaxarun na ke xo gabe a tu sasa, an ga na ɲandan kina ga kappe, an na saharun cella ga an na mini, bo ken saharun cebe an ga mini, ken kota kappe ke, ken ta ɲana sababu a ga noxo kinnaŋa. Xo tananu wa dono ŋa, xasu sikki su ga di an na mini tabane, ken ga ɲana sababu, an nan kina ga kini me, a ga nta noxo kinnaŋa. Xo tana xa wanu ŋa lenki, i na hati kiraga, i na wo pere, i na sahari kiraga, i na rundadi, ken ga ɲana sababu, an dan kina ga na kini me, an ga nta noxo kitanda i moxo be. Yo kesu sasa, kesu ta xo bure lenki lenki, hinne nkaraŋa. Kandi xani xo bure ŋa hinne nkaraŋa sasa, i ga kebe ragana, masi maɲani, yaxaren ga na ɲi a ga na indi kappen kita, xo lemme kita, lemme be jangiranten ga ni, walla a da noxo wa wutu xa noxo ke, noxo ke do yaxu ɲana domi, ay mere mehiti. Sasa masinu bi maxa sasa, ken masina rundi ti yaxaraxu ke ay ga na rundi, lemme ke ga na ɲi har yonki ga na ra da ga na har kutuwa, ken masi wa lemme ke ra ga na ga kutunu noxondi bane, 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 bane. Yaxare ke ga na ɲi tanjini, a na su bagani do tanjin batten ŋa, an ga walla ken bire, a xori ma kunturamma, a gudugudamma, a ga bakka do tanji ke batte. Fasikunu ɲani docteurunu ku, ke su wi maxa lenki, yo xa lakin, hadamarenme ga na ɲi hinne ga na bugu, na ɲeme bakkan sondo be ni bane, Alla nta xa hi su ŋa ɲaŋoyintunu, boyri hi ŋa ɲaŋoyintunu do mani xayi, hinne ɲa batte, an ga na ɲa an ga hinne ɲani, an na tu nanti ke ni hiyayi, ke do ŋa ɲaŋoyo wa do me, ke ni hiyayi, ken xawa nan toxono ŋa, hadamarenme su karaŋa. Yo, walakin, madama o ga kube ku gollu noxondi, o ra nta xa ku hinga ɲaŋoyintunu, o ra nta xa hinne yimme palasi tunu, hadamarenmaxu noxondi, sondomen noxondi, hatta sondomen ɲimme golle, a ra nta xa tuyini haten noxo nanti, mani golle na sondomen ɲimme da haten noxondi. Yo, keni docteurunu golle ɲa i ga ke dabarini. Amma noxon kabandi xonu benu i ga tini corona ɲa sababu ŋa, noxon ga kabene tiya, tuwano ndiga ma xo gabe kamma. Nanti noxon peti xoyi, nanti be ga na lahita, an na du kaba, an ga da noxo kitana moxo be. Tuwano nda digamu dantanto ko, sababu nu ndangani. Gella ga na ɲi so an ke be ga mullanna noxo sise ndabari. An da famu, an ga mulanna noxon sisi, ke xa dura maɲana no, sere ŋa no ŋa, a ke an ta mulana i noxo ke ra ga, na saharu mini, a wi noxo ke sisini, ken xa dura maŋa no. Xo ga da kuna xa da moxo be, saharu ku benu ga ke golli bane dabarini, yogonu wa do ŋa kunni noxo ke a sisini, i na noxo ke sisini katta wucce nanti ke haqqe noxondi mala hinga sarne. Xa a ga na liŋi nda haqqati be ŋa la hinan cara noxondi, ken biri ni noxo ke wasa, i na ti ken na noxo sise. Ke ŋa ndura maŋanu ŋa i wa dabarini. O ga da kebe xa kuna xa da daru nanti, docteurunu benu ga laxan babo ke ra ga na jara, sere be ga na ɲa ga diga amudu lakke ke xan xa ga bakaru laxan xarabu kuyi. Docteuru be ga ken jarana, o da ku nanti a ya na ke ga jarana sere be gella ga na ni, ɲimu ŋa na ɲaxaren, ɲaxaraxu noxondi, ɲime be ga sikki ti warjaxen killen ŋa, docteuru be a ga ke lakke jarana ya golleni, na ke ɲime xa ra ga na kutu baka do. Yo, ke su kamma, ke su da alhala ɲa noxoni, yaxu xibaare ɲa noxoni, bari yaxu beti hoyi, o ku ga simana moxo kebe, nanti tuwaxu wa ni hi lagarinte ɲaana lagarini ya la, ku ni tuwaxu dallanto ɲa yi dallano ga, tuwano ŋa yi digame kamma, i da yaxarun pakku lagani kine na, i kun pakku lagani kine yi, walakin sere ɲimme ga na ni, a ga nta mulana kebe tu, a ga ga mula ni hakkuntu, ay ni hakkuntu ti karan kubenu, kun karanu soruwandi yambi yaxun kane nanti kuwana ndangani jamun ŋa, a na ni xonnaxu ɲaana ken pi noxondi, ke ya ni jambantan kallen ŋa, dinanta o ga samu o dina ke yinme, yinme jaten ŋa, na xoto alhala su yi, gella toranga jofe. Tuwanun digamu nanti yaxu ke bononden xibare, katta hinu karagime, laɲira gana kiɲe sere be, an kama laban noxo, noxo lagana, an na sigindi ken bire, a na gelle kun shartunu ga baga nani. Tuwanun ŋa i da hinu karagiya sagara na kuɲa shartin ŋa. Sere be gana mula ni noxon cigindi, kun gana ɲi kappay su an ta dagana, an na noxo ke sigindi. I ti noxo siginde, a wa gella shartunu ko hanande, a maxa ɲa kiiti logonte yi, ken kiite kundu a ga wuru be su kamma, nanta na noxon cigindi ke alhala da. Hillandi, i ta maxa ɲa kanuye yi, lemunu ku birandi nde ɲa sababu dangani, nanti o gana lenga be kitorantarni birandi, ke xa gana ɲa su, seren ta noxo sigindo ke batte. Sikkandi, a maxa ɲa yaxallen mun pilli soxiyen ŋa tay. Yaxallen bane nati kena mula ni noxoya sigindi, ke bane nati inta mula na noxon cigindi. A maxa ɲa hilli naxan coxi, ke ga ɲa bane ta, an ta dagana. Naxatandi, a maxa ɲa ɲaxe do kafirunun batten ŋa, noxo ke sigindi de. Karagandi, a maxa ɲa borogaxu wutiye sababu da, yaxare ɲimme nanti lahi na ɲa boge, nta xa mula nan care kita, ke xa gana ɲa nta kappiya. Ku shartunu karagi, an gana hayindi susu noxondi, an ga ɲini be ga kisi ke noxo sigindana an loxo. Gella gana kisi bane ŋa su, a na loxo a ga kisini hillandi ŋa. Yogo wadi sharti hana kebe, o ga ti a maxa ɲa kiiti logonte yi ka hondo me naxa, nanti keni kiiti a wudu be su a kamma, hoho gan xawa ni noxon cigini keme gana kita. Kema gabo a na ɲa seren gi noxon cigini do ke sharti bori kema gabo. O kuma o ka hono kudi. Hillandi xadi a do bire moxon kanu nanti, ndi lemme ke sigindi xumbane da nga kanna bire ɲa, kema gabo o maxa xadi. Xalakin, kebe gara ke golle joppa, lenki nga toxon kono daru, nda kona xada nanti nta mulla sere be gara ke golle joppa nanti, yaxarun ŋa i na family planning dabari. Lemunun care moxo, wati kebe tanzimu nafsi de, sere ni sare moxon palane, sino suga lay, sino karagi suga lay sare tabane. Sere be gara ke simme moxo riti, a toxo ɲani Mal Chase. Mal Chase. A bakka o dan ke jamana de yere xonne, Angleterre yere, Britania, ma yugo nati England. A bakka yere. A yanda ke simme riti. Dogotoro yimme ga hiti xamini. Dogotoro yimme hiti. A ken ŋa sigiraxe be ga da, ken ni économie nkara, a na économie ɲa tu. Bire, duna bire moxo, bire moxo nkara, a na ke bana tu. Dogotoro yimme xa hiti. A yan taxu nan cimme nanti i gara duna wari dagana moxo be, jide nga gaburu moxo be, no toxo kundu su, xumbane ke su bira dun tarni kite gelle, hadamar mun. Sasa i na moxo muru moxo kebe ga katunu barta dorono, ken bire moxo da xumbana garnu soron tampindi, sare nan kempe lemmu hilli lemmu sikki. A yanda ke simme riti na a sanki hadamancun kolla noxondi, ken ɲa janka do duna nan logondi. Keni bire moxon kanu yin ɲayi, sere nga kana nanti bire moxon moxon da. Yogo ra bayi an ken payi, an pan noxo ke sigini na, nani an ken tatu de nanti jaxa sere ɲino nga de miti gamunu, nanti xumbane o ga lemun kubenu kitana, o ra ke ɲa do a, o maxa korore mun birandi de. An ken xa kina me da bara, nan ta shartu, an tatu sababu be ga da ɲa, soro nga ra ken me moxo dabari, a da an ken xara na ɲa moxo be, an ken tatu, walakin a na ɲi hi xase ɲa na gi maxa do. Xa ke su ɲa o ga na docteurun kutu, muradun benu gi maxani, o na katutu, nanti ku kundu, murad sunti maxa kenni, Allah ga ra kebe kono, ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Ku kayirun ta gilli abada maganta ga xa gajana xa dina ke diya de. Awa i ta tena xa maganta na xa sagandi. Mi gan na xa sagandi baka xa dinan diya. Gelli gana kata da. Karaga naxatandi ni mani xa yi, o ga ti a maxa ɲa yaxallenmun pilli naxan soxiye. A na loxo an ga yaxare be ɲini lenki, a ga xureni kina i nanti, kuye naxani noxondi ndo sahari minne ɲana mini. Ke sine noxondi ndo sahari minne ɲana mini. Nke me wa soninke yaxaren po gabentu gunne ke di yeren gunne hibe ga dana katta kamedo ho soninke kebe suka ke golle noxondi. I ga saru hutundenga. Nta la hina na noxo tu, sino karagi sugadi. I yogonu yimmenu, i nta duŋene jidini ma biranbe kiinen ŋa i ga na mugu nanti a wa telle yaxarin pillandi ɲaana. I yogonu a ga na lemmen kitana a ga na jidi, maɲo ke ga na jidi, ken bire kita a ga na wari maɲo ŋo jidi ŋa me, a ken be ga ɲi ga da noxo ke sigini, walla a ga saru kutunde ŋa na ti nan cagi moxonde xadi. I yogonu ken na xosa ɲi da kasara ŋa, i ga mulla na lempaqe ke be kita i ra ntaxa ke ɲi me kitana. Ken bire noxo ŋa, a sage do halle kita ra ntaxa, hi ɲa xirla ntaxa bakka. Kesu, nan daga wara, tuwanu ga ra sarti naxatandi be ku nan ta maxa ɲa ɲaxe do kafirinu batte. O ga kebe su dabarni sasa su ɲaxe di batte ŋa. A su ni ɲaxe bana di batte. Karagande a maxa ɲa boro gaxu sigiye. Ntaxa mulla kita nan care. A, nke yimme, ŋa muku seren po gabe ŋa, yaxaren po gabe. A to ku toron ku a kebe muku, arni xempe ndo bane. Boy da gana xempe, a gana ɲa ga ke su ga kini toron tananu yi. O wa jiki kebe ga ɲana yaxunu ndi, xeeren ta kun noxondi. An na ni hunnan xaye sere be wuyi mardange 30 do sino karagi. 30 sine remme, an na mukiye, a, nke ke ndi lakke buga xa sappa ke de, a ke ta sare nke ke ta nke ke na ken toxo xa maxa. An ga ni lojuru su heti, lojuru su kamma heti, lebu su kamma heti, a ga da sare ke sigindi. Ma ga dangi ta, duna luwen danga na do sare danga ta nanti, me an tala hinta in care, in jidi. A na sare jidi. A na jidan cigini. Yo keni huwa i ku sartunu karayi. Tuwano ŋa kono sere be ga na mulla an na noxon cigindi. Man na saren cigindi. Ku sartunu karayi maxa ɲandi an ni korosini. A maxa ɲa kiti logonte, ken kiti logonte saxunte ɲa ga ni sere su ga di. Ken kite wunan kamma, ko a ga wuranta nan kamma. Hillandi a maxa ɲa kanuye lemmun birandi nden dangani. Sikkandi a maxa ɲa yaxa lemmun billi naxan coxiye. Naxatandi a maxa ɲa ɲaxe do kafirinu. Karagandi a maxa ɲa boro gaxu a wuti sababu dangana dantaxa mulla ke tan nan carena nan jidi xadew. Ku sartunu karagi, ma Alla ga ni neman timmandi be kamma. Amma o kahu ke di xa maxa simma o kahu ke Soninkara be mungu do kuya. O manu, o kisimanu, o mamanu. Alla di yingindi hi gabe kamma. Ganni ŋa ke ŋa ti dogotoraxu ɲimme ma ɲi kundu, a ga da semben kita kundu. Illa a ra ga na semben kita o ku gollen po gabe ma ɲi kamma kundu. Xa i ga bire kebe noxondi, i ga kebe kentu ke ma dugutiye birantaxu. Haru hay ken kebe kono nan ta dangani xunsa ke, i gu ɲaxaraxu ke, o mamanu yimmenu ɲi ga ke jarna da. Ken ɲani sere be ga na laxatumu nanti ken ɲi kaho ke noxondi. An ga na daga ka gabe noxondi, an ga ɲi gu xase gu wano. Yaxarin tugunne ŋa maxa yaxaru ku noxondi. Yaxulli no heti a gaban gabe an ga ɲini nanti ken ɲi gu xase ra ke yaxanne wutu a da yaxi. A xa wuyu ke me ga daga moxo be. A ren pananu ɲimenu dogonun xasa ke yi. An ga ɲini kempe. An ke ga nta dunan xibare seda, ho seda dunan xibare de, an me bi kela wa ɲaana an ke digame. Xa an ga ɲini no ŋa kisu ku ho gabe. I dan ku ɲaxari tugunnu tunden po gabe su. An ga ɲini gannen xirisu, mati sasa xalu gannen xirisu. I ku ɲa dabari do ho batte ŋa, i ga nta mulla sere su, ken tuwaxun na ɲa maxa. An ga ɲini kahondi lemmu yogo wano ŋa keme torawi kamma. I gu ɲaxari ɲani, i ga xo ŋayi, yaxara xo ŋayi. A na yaxari bana neke, i ga xo ŋayi, yaxara xo ŋayi. Xa i na ti ke kundo dan keremme, o su watu, sere be ga ni, i gonta walla ŋa ballay. Xala kini kebe ga yi o su tuwaxu ŋa ni. A na loxo lemine be ga keme tu no dan keremme a ga yellene sagene ke ŋutu. Xa sasa, xorona kari sa xiri, o na kina kinga, ken na suturo dangani ti Allah. Kuy ko xasu di menu, i na xosara kilimi raga, i na wutu, i na sutura, wa yaxu ke noxondi, a na sage xa da wa jidini dangani. I ni ke dabarini kaxunu kudi. Ama yaxu nanti o xirisu ku ma ɲi ga tu, i witu. Ku ɲi kaxunu kudiya, o mamanu menu ɲi jarna xana. I ɲi wattu ku jarna. Yaxare ga na yi se, nan, i nan payiniya, gella ga na yaxaraxu ɲa ga jitandi. A wure heti nanti i ga wo ke do yaxaraxu ke kama de, sembe ɲani su di de. Ba ne an ɲini no sembe ŋa di. Araba ɲana yaxare ɲana ŋa kundu. Xa lakini yaxaraxu ke be ga ŋa sembe nta di. An ke mpay golli ti i ga wo ɲa. A na yaxare ɲa hanga, o ndere pasanti yaxare ɲana ŋa suwantu, an konbonu mbogu moxo, na daga wara ɲimme alhala moxo, comportement cusu ni yaxare ɲa. Xa lakini yaxaraxu ŋa no ŋa, i ga xo ŋa no, xa yaxaraxu ke be ga no ŋa, ke lanta xo siro ŋa, nta yaxare, yaxaraxu place. I ga xo ke be ga no ŋa, ke ɲa sembenten ni. Kadhalika Alla ba ɲini i gon xay xadi. I go ɲani senku ŋa yi ho ho wa yi, xa lakini an ga na daga ɲi no ŋa, i ga xo ŋa yi, yaxaraxu ŋa yi. Xa i ga xo ke do yaxaraxu ke be ga yi. Ke su jaten kamma i ga xo ke sembenta no ni, yaxaraxu ke sembenta no. Ke su wani. Ke su tuwaxun kamma, al muhim. Xiri su ɲi lemnan tugun nun po gabe wutu ku sababu wa. Hara ga ma ɲa nanti sere be ga xo do yaxaraxu bane ga. Lemun po gabe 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 ɲana ga no ŋa. I gu xa su ku yogonu i ga ɲi. Xo nan xa yaxaru kura ga na ni wutu yaxun kuno xo ni wuli lagaru. Be ga ni wari na xo sere. A bari kari saxa. Keme lemenan cire ga moxo, kona keme kinni keme gu xasay. Maganta i ga ri renme njarabi. Ha? Ke ga na fati ke xabila di sasa, har saganda na sirranta ke saganda. Ko ira so a ga ɲa ma tugunne ɲa yi. Ho ho ga xabila ndi, kum ma tugunne ran ta saganda. An ga ɲini lebo yogo ino ŋa, i da ke ɲa raga na suturu ke kota kane. Xay ma xa nu kunu nanti i gu xas ke na kara. I wa yaxare ke toxo ta ga duro kundu. I ma wutu ti ke ŋa. Xorna jaate laga, a do na a tuwono xirisuntu. An ga da hadamarenme ŋa na ni, an ga nta ndutu bane. Bon, n ga tage xanne ke be kamma, n ga tage xille ke be kamma, n ga tage yere wuraxu ke be kamma, n ga taxu gacce ke be kamma, n ga tage saxamo ke be kamma yi. Bon, ɲangollu benu xa n ga n xawanta nin tage yimme ke di tu. An ga nta ken tu bane harance he koninto. Alla nta ken tunu surtout an ga n xawa sehe be konno katta sere be, an ga nta xawa sehe be konno katta sere be. Ke ya balawu mpo kamma lenki. An na lemine ni kande, ay nene na limu ta kancu. Ken na wutara marasa, an taxa yaxun sehe toxono, an taxa yaxun sehe konno, an taxa yaxun sikki sere, an taxa yaxun gacce toxo sere suna. Ke hagere kaho ke. Ken da ɲa sababu ŋa, be sura duɲa digamana ŋa. Hoho gana digame sumu, mangati mina, an kana takke kita digamano noxo nanga kebe kone, na tu nanti mbi kallana xawaya. Xabila noxoni yaxu xibare ŋa na giri gida, ɲaxarun do digame ŋa me, bayinun do digame ŋa me, matugun do digame ŋa me, xoron do digame ŋa me, bane be sugadi, i wa koyina nanti takke winna ŋa ni ke golle din xagan xawa nan cehe. Kun ce hanu gaba ŋa be ya hakini bono nan danu mata bane. Ke a toran ko kamma ka hono kuno. Ha? Amma gella gana ni seri be sasa, alle me ɲana jidi. A ga jidi dogotoron kanga. Alla wa dogotoron ku tirindini. Bo dogotoron ku kabanga be yogo wa kunu ga kubenu ga khibra xore gi maga. I wa ko nan dan na gere me kundu de. An nan xawa sikki de geli sasa. I gana ko na a gaba nga be hakkilante be gi no, Alla bay tirni mane xa nan mane xa ware, mani jara ni ciyana ngan xawana ke mbatu. I yogo wa kusana ko na dalle me ke gu ɲaxare ɲani. Xa Alla ba jar. An ga ɲini lemme ke sare de, a timmante ɲalli kilo nu hilli be. Ha? An ga ɲini 2 kilo, ken me lemine ke ra timmandi, walakin i na ti a saxara lemine ke toxo yere kunne. I na wuti na ro vitrine noxondi. I na ro ken vitrine, vitre ke be ga ro nati. A do vitre kutunta bana, gella ŋa na lemmen cara, a ga ma timme. I ga ro vitre ke be noxondi, a do lemine be ga na ni yella ɲa ga na lebu yogo ye wa mulla na jara, ki ga ro vitre ke be, a do vitre bana ke ta bana. C'est vitre bane kene, o na rondi no ŋa, a ga ma timme ti haqqe ke be, a na lo vitre ke di katta bi caga timmene, o na mara ken noxonti. Vitre ke ni mani, o ga ti ke be dangani weri. Na ro weri noxoni glace. A na fa. Bon, vitre landi ke be ga ro na di lebu ŋa na soro be. Ken vitre wuɲinte ɲa na, an ga na har siga di tan ni mena tunu, a wuɲinte, a raxe wuɲinte na katta. Xa lemine ŋa ma timmi, i ga ro vitre ke be de, ko na raxe wuɲi, nta raxe wuɲi no, laxe ke texente ɲi, ho hana ɲi no. Amma hillandi ke, ke laxe ke wuɲinte ɲani. Ken ni a wo na mara duma xayran kunne, sere maxa lebu ke tu nan dalle me ke, ke watte fulane ya na yi. A ga na soro ga na nti nan na ti a ra ɲa ma timme ti a ga ri moxo be, a sembe ma kiɲe ken pakke. I wa mulla kita ma timme siri da a toxonu ŋa kata bi taga timmene. Docteur nu ku i wa xusana a lebu kere ga na na jara daga. I wa jarana. Ken noxu, an ga yi docteur nu po gabe, i wa hi gabe tu lemmundi sare moxon kara. Lemme ke ga na sare bari te yogonu wa tunu. Gella ga na ɲi, hatta ga na ɲi muruxunte ɲa ga na ɲi, ma sayinte ɲa ga ni, ma bakitonte ɲa ga ni. Kusu wono, sere be kitten xanu ku ga gusini kundu, walla kitte ke ga ra ga na, doromu ku ga ɲengene na ɲa moxo ra yogo. Yo, walla ga taxuni tamu kama ga la detere. I wa ke su tunu do lemine mbatte ŋa. Xa i wa ko nan dangani nan tangana girda i su Alla dungen kama su. Ke wa jarana. Parce que i na jarabini, i na 10 degré ke noxo i na ke ɲa ragana, i ga jarabini tay, gella ga na i muruxunte ɲa ga ni, i wa tunu da batte ŋa. Alhala be ga ni wa tunu, gella n xa ga na i sere an pamminte galle mun da, an ga xusana ti docteur nda, ay, nke maxa la hitana suli, lay na tuwa ko na jarana. Kan docteur n kana ke jarana, kan docteur n kana ke tusu moxo sere. I ga na ti awa, o ku i man wa ke jarana de. Ken bire Alla wa gollen toxi maxa. I yogonu xa i ga nta tu da bayti nan dangani daga doru karisa, ke docteur n kana ke tu, ke docteur fulane ke na ke tu. Ando lemmen na kino ŋa i na jarande ŋa ni, a na ɲi ke ŋa te taxa lemmen la ga na ga kita. Amma sere be ga na ɲi xirisen ŋa, i ga xo ŋa, yaxara xo ŋa, docteur ŋa jarabini, maxa marsali, nanti maxa simma, nanti sere be, i ga ti i ga xo ŋa, yaxara xo ŋa, a kama ŋa xoro bane, ko ti yaxare ɲa ni, a comportement tu ni yaxare ɲa, kombono mbogu, ale hala moxon tu daga na sunu yaxara xo moxo ɲe. Xa harisa i ti yaxare ɲa, yaxara xo ŋa, i ga xo ŋa, so ke ɲa na kam moxo, a xa comportement ni yaxare ɲa. Maxa wutu do ke ŋa de, alle me ŋa na ke me maxa wutu do ke ŋa. A koy docteur nu ŋa. Docteur nu ku wa a jarabini ya. I wa jarabini, ten nambo ko woni maxa. I ga na raga tana a kiɲi du ya. I na jarabini ti kuntenu way. I ga na kuntenu kini, i ga ni susi kitte ke bane ta. I ga na saxu hate ke kamma bane. An ŋa walla gelli yaxara wo ke sembe ŋa yi de, ma i ga ko ke sembe ŋa yi de, wa tunu. Parce que ke ŋa xati, i ga jarabi ti kitte ke be, a do Alla ga ra taga ti yaxara xo ɲa yi su, ma ga ra taga ti i ga xo ɲa yi su, i wa ken tunu do jarabi ti kitte ke ya. A docteur ko fasiqinu ɲa ni, ŋa ko na ga ra toujours ke. Parce que nke ma digamu nan te, o dan ko digamu ma nan to digamu na docteur xo ɲa bono ni, walla o na sa xo ɲa bono. Nke na mulo na tuwa, docteur ke ga ke be kamma. Anu Alla ra ɲaŋo da wona duwana hatay, xa ho burunŋo de, ho siriŋo de, ho siri ga sere be ga na ti, i na mulla, i na ho ɲa tu, ke be gi na hana, alhamdulillah. Sere be ga na ta xa nke ga ra ho ko nke na ke ɲa jarana, yo ken bire an ke nan do ho xa kane tawo. An nan do ho xa kane tawo, nanti ke ŋa ɲi ni, a wa ɲaana ke tigalle ya na anu kamma. Xa docteur ku xoni ke kuni fasiqin ɲa. Ma Alla ga ri ni manti mani ku benu kamma, docteur ŋa no, alhamdulillah. O ga na ti, kif mur. Ha? Tajassum. Kif mur, docteur xore ɲa na an Canada. Masha Allah. A tubi sasa, a da kitabe xore bagandi, katta xannu segi noxondi, a ga hatanpanci en po gabe ko ina adamari munga. Wallahi, Silaminu lanta karni kudi menu di. Silaminu lanta karni kudi menu di. Ma hibe ga ko tajassum. Docteur xore ana xay. Kuda xibra gabe gabe koyo gelli gelli docteur a won karanga hatta jidan den karanga. Hadisu benu gari ga digamu harmar min tagani moxondi kurina kella ga na no ndi tuwano maxa moxo siri. Boyre ni docteur a woni watu harmar min ga sarni kittene moxo be, harmar min ga kalli kittene moxo be, wa kesutu. Ken ɲa sabu Allah subhanahu wa ta'ala a di ɲaŋo dangani sembendi hoy ke dina noxo ga du sembendi tay. Amma sere be gella ga na ɲi xirise ɲaana ma, ɲaxare ɲaana maxa, le ɲaxare ke ga ko ŋa yaxara ko ŋa. Ken na maxa marasa an dan ke docteur ko an na ti xa ay. Xari lemmen pa nda yaxare katta xay. Na mulla na tuwa. Yaxara ko ɲa ŋollini ba, may ga ko ɲa ŋollini. I ku ŋa na tegeri kitte ke ta, i ga na saxa kamma ta, i wa tunu a gelli yaxara ko ke ya ga gollini ke yaxare, ma i ga ko ɲa ga gollini yaxare ke i wa tu. Ken bire na golla kamma. Yo, amma da docteur nu ŋa har sere be xo watunte, i rande ŋa docteur kaŋa, a na ɲi i go ɲaana ŋa an ken kusa daga docteur kaŋa. I ga jarande na kusa jarabi do docteur yaxare mbatte. Docteur ku xanta, i nta butu, nanti alli jare, an kusa jarabi di batte ŋa. Ken beti nanti sere be de ga xundo yaxara ŋa, na na i gu timmante ɲimme de. I gu timmante, an ken daga do jarande ɲa, an kusa da yaxare yogo wano an jarabi de. Boyri i gun jarabi moxo nta bana. Yogo wari ken ga na yaxare ŋa ta ga xidi bane ta. An da a lampan noru ŋa, an ga walla ken dimma. Tros noru ŋa ken ŋa, ken ŋa marsene. Yo, ken bire docteurunu ku, alhala benu ga n xawantana ɲaŋaye watu, tenu benu i ga na wutu i ga saxan kamma, i ga na kun cusanŋa bane tanga xusana lampu, nan do sembe su ga giri kattiya, ken sembe su a wa xusana ɲana lampu ho ɲayi. Kadhalika yaxaren xa na kunga, a ga na jarabi do yugo battenŋa no, docteur yugo ku benu ga no ŋa, saru ŋi ma, tenu ŋi ma no, i ga ra su sigi te ke bane ta, i ga na kati nanga mulle, mulle, mulle ke. Ha? Kadhalika, ken moxo bana ne, ku be na tele massage, massage ke, massage ke ni mane xa, i ga tele no ŋananti, illahi nan ni patenti, ya tu, a wa yiro kuno ye sasa. A na i kompo ŋi maxa no ŋa, yere nga tele nanti lay tele muti ɲa bagandi nduni. I nan ti kino ŋa, i nan ɲa moxo re ko na ji sala kundu ko nun cuwa ŋa, i ga nti kino. Kusu, alhamdulillah, o nta mulon ku be kunu ko da. Lakin, sere ga na ti wa jarabi no ŋa ta, tenu be no giro na ŋa, an jarabi kinde ke a kalla moxo be, ke su i maxa no. Nan daga wara lenki ma balaw be ga no gondi, ala halanu be no sasa. An na ɲi yaxare ɲimme, a na daga kata docteur la ŋa nanti ŋa mula na yaxara xumbo gindu lew, xa na i ga xullinŋa, xa na i ga xun caga batten. Ke su tibabu ŋa lenki da, ke su sembe kita. A na ɲi na yaxara xu kirege na buguni na i ga xun caga batten. Walla na i ga xu kirege na buguni na yaxara xun caga batten ko. Ke su lenki, i da ke su golle laga, na dabari daga me, i ga bono laga na talanti mani mo. O ga ille balaw be tallan kitana ga de, a ga kahunu naxa, a ga ra kaho su toro lenki, na yaxu ɲaxu xate fo nanti sasa, yaxarun na yaxu lagane na toxono. Xonu wanu ŋa sasa, ku benu ga bogu, a tenu ŋa no, sere ɲime na sangati duwi. O ga ti ke be da al adatu sirriya, sere ɲime na sangati duwi. I ra ay ga xunu bagani, i ga yaxare ɲime, ken ɲi ga xuwa maxa, a ɲime na yaxara xu dabari tay, xo ando i go naxa, an konpe noxo. Ma wal maxa, i na hadamaren billa ga i na dabari, a na ɲi yaxaraxu ŋa ya hadamaren ma ɲaana, an ga dabarini moxo be, xanne ŋa dangani, hoho wa dangani. Subhanallahi, subhanallahi. Ke su, an ga tu, almuhimmu, o baga kata ga i na ku yogonu joppa ga da. Bo, o wa simana ku digamu yogonu, honu wani i wona hana, alhamdulillah, ala kulli hal. Sere bane ga kanne tay bane ko te kendo wasa. Lakin o ka ho ke, ko iti ho hoy. Tuwano digamu ku kammana kaso, o yimmenu, habanu kaso, na daga woro gida kaso, na daga woro xaranmo kaso, i digamu ku kammana kaso. Lakin natija ga nta digamen di bane ko tita, a do xa huncu ambana. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.